tawm li. Npaub ntau npaub nyaim li. Hello. Los txhais tau hluas ntxawm? Los txhais lawm. Tsuas yog qhov npuas. Koj tau tsis ntawd peb mus xwb. Koj tau tsis ntawd peb mus xwb. Koj ha los? Peb mus ib kab peb mus. Nta moog taub le hab nam. Tsis yuav xaiv xwb noj nyuaj no. Yog tseem yog twb tau ib tag kis muaj lawv txog tid, ho txog ntawd ces muaj lawv lus ua tau, tsis yuav yus caum hnub ni. Ntshe hnub no peb rov qab mus. Ob peb hnub peb lug, peb tau ib ob kab vos peb tau de xuaj zeeg ne. De xuaj zeeg mas tau qhuav me ntxuv deb. Tsis yuav, ho tsis yuav na ha. Ho tsis yuav, me tus khwb khwb tiag hab, me tus yuav me tus mas. Peb hluas tsis hlub tes ntshe tsis muaj tus hlub los. Yog mas kuv hais kuv tom vauv tas no kuv twb tsis muaj nqis txaj, twb tsis pum nqis txaj. Hluas tau vauv no, hluas hlub tau yus li cas yus yuav cas. Thaum yus twb tus ntxhais muaj no kheev, muaj tau no kheev yus. Puas laug nyob mog, nyob peb mus, mus hnub peb los. Me kheev no mas tsaus no mas tus nam twb yeej pum. Ces has xua hab lawm. Xua nyob puab nram ub lawm, nrog lawv kab. Mus nrog hab. Mus nrog cov cab nyuas hab, peb tug nyuas, ob tug nyuas hab, cov txiv mus zub nyuas lawm. Nuj kab peb lug tus. Nuj mus thim ntawd, rau mus ua. Lawv khiav peb sab ntawd me tas peb tuaj no, muaj txaj tau kab nkaj yuav tsis yuav. Mus ntsis nab hab mus ntsis tshua na hab. Peb saib mus ib ob kab yog peb sab dej nyob peb tau lawm. Ua li ko mas, peb tau ntsuag me teb mas.